Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te mahana ʻāpī nei. Te taime i tiʻa nei tātou i roto i te tahi faʻaʻapu vānira. Te tahi taeaʻe, e tiʻa nei tātou i te tuhaʻa ʻoire nō Fare nei, tā tātou e uira i tōna iʻoa, ʻia ora na. E, ʻia ora na paʻi e Hiti FM, i te fārerei i ʻō nei i te ʻutuāfare nei i roto i tāʻu faʻaʻapu vānira, ʻo Laomao Onsa tōʻu iʻoa, e haʻapiʻi tamariʻi vau nā mua i tāʻu haereraʻa i te faʻatuhaʻaraʻa, ʻia hau i rū ʻoiʻoi, haere atu ra vau e tanu i te vānira, e maʻa ʻohipa aʻe paʻi i roto i te mau taime faʻatuhaʻaraʻa. ʻA te tā tātou e ʻite nei, ʻua haʻamata mai vau i te tanu i te vānira i te matahiti 2004. E tae roa mai i teie nei te haʻamataraʻa mai, hōʻē noa fare vānira e 500 mētera, e tū ai i te ʻaʻano, i teie nei, e maha ia tā mātou fare vānira paʻi i teie nei, te auraʻa ra, e piti ia tauatini mētera tū ai. E nei atu ra rā ʻo vau noa iho teie e ʻohipa nei, vau e tāʻu mau tamariʻi teie e ʻohipa nei. ʻAita tā mātou e rave ʻohipa, ʻia tae mai hoʻi ia terā mau faʻanahoraʻa i tā te hau i roto i te mau faʻanahoraʻa CAE, ʻua ani atoʻa mātou, ʻua fānaʻo atoʻa na mātou i te reira mau tauturu nō roto mai te hau fenua. Teie nei, Onsa, te tahi uiraʻa ia ʻoe. E aha te mea ʻohipa rahi roa aʻe nō ʻoutou, nō te ʻohipa vānira? Te ʻohipa rahi te haʻamataraʻa mai hoʻi ia i te tanu i tā ʻoe vānira. E te reira te mau taime ʻohipa rahi, nō te mea i roto i te fare vānira tā tāua e ʻite nei, ʻua piri atu i te 200 pou. Mea rahi te mau mea hinaʻarohia, te puru haʻari, mea tāviri, e tae noa atu i te mau ʻāmaʻamaʻa rāʻau, te reira tā ʻoe e haere haʻaputu, tāvirihia atu ai, i reira ʻoe e tanu atu ai. Taiʻo noa ʻoe i roto i te reira mau faʻanahoraʻa, haere e piti ʻāvaʻe tō ʻoe faʻanahoraʻa i roto i te reira, tō ʻoe ʻohiparaʻa i tā ʻoe haʻamataraʻa mai te tanu o te vānira. Piti ʻāvaʻe, ʻia ara. Oti ai te tanu, i teie nei, ʻatuʻatu atu ai ia ʻoe. ʻAtuʻatu atu ai ʻoe, ʻia tupu mai, e tae noa atu, tē vai ra hoʻi te mau faʻanahoraʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa ʻāpī paʻi. Tā tātou i te mātāmua ra, mea tanu noa i roto i te nātura, ʻaita oti vaiiho noa atu ai paʻi i te vānira ʻia ʻohipa noa ra, ʻaita i tau, ʻaita, tē vai ra terā mau faʻanahoraʻa i teie nei, nā mua aʻe nei, e ʻuaʻa mai te vānira i roto i te faito, hōʻē matahiti, hōʻē matahiti hau. Teie nei i roto i te mau faʻanahoraʻa tā tāua e ʻite nei, e haere roa e toru matahiti. Nō te mea, ʻia tanu na ʻoe i te vānira, e ʻere ʻōna, e ʻere te ʻata te mea rarahi roa ʻia haere na mai ia, te ʻere, e faʻahoʻi faʻahou ʻoe iāna i roto i te puru haʻari. E piti faʻahoʻiraʻa i raro i ʻō nei, e oti, i reira ʻoe e vaiiho ai iāna i haere i terā vāhi, e piti atoʻa ia faʻanahoraʻa. Terā rā ia ʻoe, piti atu ra ia tāua i te piti matahiti hau, i te tīaʻiraʻa. ʻIa rarahi, te tītauhia paʻi ē, ʻia rarahi te ʻata mētera, i reira paʻi te vānira e hotu ai. ʻUa ineine paʻi ʻōna nō te hōroʻa mai i te māʻa. ʻEiaha terā mea naʻinaʻi, mea huʻa ra, e ʻere ia, e ʻere ia, e ʻite ia, mai terā, ʻaita ʻōna e hōroʻa terā huru rarahi, ʻia naʻinaʻi riʻi terā faito, e huru pāpū aʻe, e pēnei aʻe te hōroʻa mai i te reira ʻata i te māʻa. Teie nei nō teie faʻaʻapu vānira tā ʻoe, e aha te roaraʻa i teie nei? Te haʻaʻapu vānira, tē haere ra te 10 matahiti. 10 matahiti i teie nei. ʻUa faʻaʻāpī ʻoe, ʻaita? Tē vai ra te vāhi e faʻaʻāpīhia, tē vai ra te raʻi i ʻō aʻe, mai tā tāua i ʻite ra, faʻaʻāpī taiʻo noa i roto i terā faʻanahoraʻa e vānira Tahiti, faʻaʻāpī ʻoe iāna i roto i te ārea e 5, e 6 matahiti. Terā vānira haʻapape. ʻAita ia vau i faʻaʻāpī roa taʻatoʻaraʻa, ʻua haʻavaravara noa ra vau. ʻIa tae terā te tahi mau matahiti, e ʻere paʻi te vānira mea hotu roa, e taime atoʻa e te reira te faʻaʻite mai ra iā ʻoe, e faʻaʻāpī faʻahou tā ʻoe terā mau ʻata riʻi ʻāpī haʻamata mai ra, te reira tā ʻoe e vaiiho ʻoe, e maha, e pae ʻata, nō te haere mai, e ʻite maoro, taiʻo noa, hōʻē matahiti, hōʻē matahiti, ʻua urupū faʻahou ʻōna, terā tā ʻoe ʻohipa, te reira te ʻohipa rahi i roto i te ʻatuʻaturaʻa i te vānira, te hiʻoraʻa ʻoe e tōna tupuraʻa, E aha tā ʻoe ʻohipa e rave, nō te mea, e nehenehe atoʻa te vānira mea au roa, ʻia urupū noa. Mea ʻoe atoʻa hoʻi, e iho hoʻi, ʻia mataʻi riʻi, ʻaita atoʻa ʻoe e ʻanaʻanatae ai, e hinaʻaro ai ʻoe e ʻohipa, te reira. E hia huru hōhoʻa vānira tā ʻoe i ʻō nei? I roto i teie, taiʻo noa ʻoe e piti paʻi hōhoʻa vānira, tā tātou ia te vānira haʻapape, e te vānira Tahiti. Te taʻa ʻē ra i roto ia rāua, te vānira haʻapape, mea huru itoito riʻi aʻe ʻōna i roto i te parau nō te manu. I tapaʻi ʻōna, mea pāutuutu ʻōna. E tōna māʻa, mea rarahi. Tōna māʻa mea rarahi. Nō reira, mea maitaʻi ia nō terā mau feiā e hoʻo ra rātou, e tanu i terā mau mea nō te mea e rahi atoʻa paʻi ia te kiru. Te vānira Tahiti, tōna maitaʻi, mea hotu. Mea hotu paʻi ia i hotu nā mai ia, taiʻo noa ʻoe e haere 1 kiro e te ʻāfa, e 2 kiro hōʻē pū. Te piti o tōna maitaʻi, mea noʻanoʻa atu ā, mea noʻanoʻa atu ā ʻōna i te vānira haʻapape. Tōna rā fifi riʻi, e vānira ʻōna e, ʻia taeʻahia i te 5 matahiti, e 6 matahiti, e faʻaʻāpī ʻoe iāna. Tātara pauroa ʻoe i te reira ʻata, hōʻē huru ē, te tanu faʻahou roa ʻoe mea ʻāpī. Te reira nō tōna fifi nō te mea, taʻa iho ai iā ʻoe, ʻaita ʻōna e mea itoito faʻahou, māmā te ʻata, reʻareʻahia mai, nō reira, e fifi ʻoe e faʻaʻāpī i tā ʻoe vānira. Te tahi uiraʻa ia Onsa, teie nei, teie vānira tā ʻoe, ʻua paʻari te vāra, ʻua haʻamata i te para, mea nāhea, mea hōroʻa ʻoe i te ʻona, ʻaore rā, nā ʻoe noa? Nā mua aʻe nei, e hoʻo mātou i te ʻona. Terā mau ʻona, nā Tahiti mai, te haere mai i ʻō nei, e toru rātou, haere mai rātou i ʻō nei, e rave i te ʻona, e rave i te vānira tōku vahine. E te 2 matahiti teie nei, ʻaita mātou i hoʻo faʻahou i tā mātou vānira, nō te mea, i te rahiraʻa mai atoʻa te rātere paʻi i ʻō nei i ō tātou nei, mea rahi te mau pahi e faʻauta mai nei te rātere, ʻua hinaʻaro atoʻa te mau feiā faʻaoriori rātere i te fenua nei, e haʻamātaʻitaʻi i te oraraʻa o tō tātou fenua, e aha tāna ʻimiraʻa, e aha tāna, te ʻohiparaʻa tōna huiraʻatira, terā ʻua haere mai, nō reira, ʻaita ia mātou e hoʻo faʻahou, pauroa tā mātou hotu, tē tāraʻi nei mātou nō te hoʻo. Nō terā mea, tē vai atoʻa ra hoʻi tāʻu pāpie paʻi, nō te tāraʻiraʻa vānira, e fāriʻi i te ture ia i teie nei, e tāraʻi te vānira nō te hoʻo. Nō reira ia mātou i tāraʻi ai te vānira, auaʻe teie mau feiā e haʻavāʻi mai, auaʻe te rātere atoʻa, mea rahi te rātere haere mai nei i ō tātou, mea fānaʻo mātou i roto i te reira. Te manaʻo hopeʻa, ʻua haʻamau atoʻa mai ʻōrua te tahi vāhi hoʻohoʻoraʻa nā ʻōrua i ʻō aʻe i mua mai? ʻOia mau, nō terā paʻi ia, tē hoʻo ra mātou i te vānira, ʻeiaha noa te vānira, tē hoʻo atoʻa ra mātou i te tahi mau ʻohipa nō te vānira, nō roto mai i te vānira, mai te parau ia paʻi teie rhum vanille, faʻanoʻanoʻahia te vānira, te mau extrait de vanille paʻi ia terā mau taoʻa, tē vai ra hoʻi tōna raveraʻa nō te, ʻia noaʻa mai te reira, mea hinaʻaro rahi nā te taʻata i te reira mau mea nō te mea tē vai ra te tahi mau fenua, ʻaita paʻi e fāriʻi i terā mau mea vānira e nehenehe e ʻōhie, e rave ia rātou i terā mau rito vānira paʻi ia i faʻaineinehia, te reira ia tā rātou e rave. Nō tā mātou i ʻō aʻe, terā fare vānira i ʻō aʻe, ʻua riro atoʻa ia te reira ei hoʻohoʻoraʻa nā mātou, mea rahi atoʻa hoʻi, ʻua faʻahotu atoʻa ra mātou, haere mātou e hoʻi mai i te tahi mau mea te hei, nō ʻō nei hoʻi nō Huahine nei terā mau hei pōreho, e tā mātou paʻi e haʻavāʻi mai, e hoʻo atoʻa i roto i te fare i ʻō aʻe. I ʻohipa atoʻa nā te mau tamariʻi, te tau e nei te mea, mea ʻōhie te parau nō te ʻohipa i haere ʻoe e ani i roto i ani i te hau, i roto i te tahi mau taiete, e ʻere te mea ʻōhie, pēnei aʻe paʻi ia i terā faʻanahoraʻa, tē ʻimi atoʻa ra paʻi ia, pēnei aʻe te mau tamariʻi e ora mai i roto i terā mau ʻohipa vānira. Tei tō rātou noa ia itoito. Tei tō, e tā mātou mea faʻaitoito atoʻa nei paʻi ia, i roto i te raveraʻa, ʻia mātau rātou i te rave i te ʻohipa. ʻIa ʻite rātou ē, mea nāhea te mau faʻanahoraʻa e noaʻa mai ai i te tahi faufaʻa nō tō rātou oraraʻa. Te tahi poroʻi nā ʻoe, Ansa, tō tāua huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra tāua. I roto i teie mau faʻanahoraʻa vānira, e ʻere atoʻa te feiā ʻāpī mea pūai roa i roto i teie mau faʻanahoraʻa nō te mea, nō terā paha e ʻere teie hotu e terā iho ā tanuraʻa atu e tiʻa ʻoe e toru ʻāvaʻe, maha ʻāvaʻe, ʻua noaʻa mai te faufaʻa. Paʻi mai tā tāua e paraparau iho ra, haere roa e toru matahiti, e maha atu matahiti, ʻua haʻamata mai ʻoe i te hotu, i te fānaʻo i tā ʻoe hotu. Nō reira, te tahi terā hotu maitaʻi nō te fenua. Nō tōna parau nō te hoʻoraʻa, ʻaita ʻoe e fifi. Nā te ʻona iho e haere mai e tiʻi, tā rātou noa e hinaʻaro ra ʻia rahi te vānira. Parau mau tē vai ra te mau fifi fārereihia ra nō te parau nō te vānira. Te tauiraʻa o te reva, te reira paʻi mau mea, te reira te mau mea e faʻafifi nei i te parau nō teie hotu. Nā mua aʻe nei, terā mau tau, tō mātou mau metua ʻua ora na mātou i reira, terā ʻohipa. ʻAita ʻoe e uiui e ʻūʻā nei tā ʻoe vānira i teie matahiti. I teie nei, e ō mai terā uiraʻa, e noaʻa nei, e ʻūʻā mai ānei te vānira i teie matahiti nō te mea, te vānira, e tītauhia ʻia te tahi faito toʻetoʻe e naeʻahia. E te faito 18, 19 tēteri, i te maororaʻa e piti ʻāvaʻe atu, e reira ʻōna, nō te mea terā vānira, ʻia haere na, ʻite ʻōna e au toʻetoʻe. E mea au nāna te mahana, ʻite ʻōna e au toʻetoʻe. ʻUa maoro na te toʻetoʻe, e manaʻo ʻōna ē, e pohe ʻōna. Nō reira ia ʻōna i manaʻo ai ē, e ʻūʻā nō te mono mai iāna. Mai te peu rā ʻia ʻite toʻetoʻe, mai terā paʻi ia tā tāua e paraparau ra, e tupu noa hoʻi ia ʻōna, e ʻere ʻoia te reira tā tāua e hinaʻaro ra, tā tāua e hinaʻaro ra, ʻia ʻūʻā mai, e noaʻa mai ia te faufaʻa nō roto mai iāna. ʻIa toʻo ʻoe atu nō toʻo iāna ra, ʻaita ʻōna e haʻapaʻo mai nei iā ʻoe, ʻia tūʻati noa paʻi ia, ʻo ʻoe e ʻōna, e tere maitaʻi tā tāua ʻohipa. ʻAita, faʻaitoito i roto i teie mau ʻohipa nō te mea, e hotu teie nō te fenua, tē haere mai nei hoʻi te mau rātere e fārerei ia tātou, e ʻua roʻo hoʻi tā tātou vānira i rāpae, e haere atoʻa mai nei rātou. ʻIa ʻite atoʻa paʻi rātou ē, mea moni roa te taoʻa, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie. Mai tā tāua e parau haere roa e maha matahiti, e māramarama atoʻa ia rātou ē, nō reira teie taoʻa te moni. ʻUa ʻite atu ra ia rātou, nō reira, e ʻere paʻi e mea ʻōhie atoʻa, terā ia te tahi mau manaʻo e parau nei au ē, ʻia faʻaʻohipa tātou i te mau faufaʻa atoʻa nō te fenua, te pūhā, te vānira, te tahi atu ā mau faʻaʻapu, e nehenehe iho ā ʻoe e ora i roto i te reira mau ʻohipa. ʻIa itoito rā, ʻia itoito paʻi ia. Terā ia te tahi mau manaʻo i teie fārereiraʻa i tō tāua. Māuruuru i te haereraʻa mai paʻi i ʻō nei i tō ʻutuāfare nei. Māuruuru maitaʻi. Te veʻa, te veʻa, te mau parau ʻāpī i niʻa iā Hiti FM, Hiti FM, Hiti FM.